ba chin tipra sarno kaham khai tlangnan bagi chong tam khaiman joto strai hindi okra sakra hindi please nongno request khayo norok kisa comment khai di tai chong tam khai kui thangman abo chong makhan chesta khaine ta history bukhak jodi thangka hingkai chini Maharani Kanchanprabha Devi bo wansarongno tongrana bagi 1948 to 300 barga mil jaga ranani chesta khaikya phiaba apro boro khoroksa tongo je chini Maharani Kanchanprabha Devi chepon kisa power tong santaka somoyota chini Maharaja Bir Bikom Theman yagulo ang bin bung last saikhnarane hingkai a borok tam khaikya bo je 300 barga mil himani jagano bo wa map ni sekamo botte bon sabon photorma jaga ri rekha amongkha bidesh ni AP Chatterjee hinjago bin bomong hingke ama haike jaga rwmano nugui chini ogur sar sajagliya ogur sar sajagyangui AP Chatterjee no bini asuk thaini nornani bagui andolon khaikya 50,000 borok nokrui jinis ogur sarni logio himka phiaba Umarkanto Academy o meeting khayei o AB Chatterjee bo chini ogur sarno arrest warrant asuk rikhika bin mui asuk arrest warrant asuk man pore bini kunu ukono kholiya haiban bini kaha boi no khojakni khanawang Tripura danga nei hingke akokno norui tai khoroksa tongo je chin Tripura sarno bo hingke to pora chibo musilai khe monogin khika ni mano tamni hingkai bini proman ang jodi sana thangka hingkai tabu chini raima saima tuima tuisa gana jodi wansarok kwbang hingkai amo o borokni dar tui no chini Tripura Bangladesh bai jephru milikha tai chin Tripura jephru India bai milikha aboni pore chin Tripura ni first CM ongnai sabo Sachin Lal Singha o Sachin Lal Singha chin Tripura sarno mar khaino satukka bini yagulono bini tongmani yagulono Tripura o shornati rok phaio 1971 o aboni pore danga chaingkha buphru 1980 o 1980 ni danga to joton saimana 1980 sonni danga heda 1980 sonni danga jotono saimana a danga puru tongnai sabo Sachin Lal Singha tai bo chongno onek satukani mano onek mar khaino satukka hingkai bini porni theke tabukbo choli tongkho wansarokni yagono chini joto future ang jodi wansarokni yago chini future ni jodi saka hingkai kok kunu bul wnglalak joto office kachari kotor hindi bebak bongni borok mang o kok kubui je kubui nor kisa comment khai sabaidi tamni kang ni bo sejor tui mansaka ang bo saimano je tam choli tong chin Tripura o hingkai jotono koina muchungo jati no bad ai party no bad rui chini jati no kisa safety khainani chesta khaibaidi party ulo bo chong khaimanano jodi chin Tripura sorok save tongkhai next 50 bochor pore chin Tripura sorok kwmai thanani chance tongo mane onek problem ongnai tabuk je obostha Bangladesh o choli tongo abo chin Tripura ongnai nongnai naina di wansarokni yang guri mokol kaisoni naikha hingkai bebak jaga no colony phu ar umtui colony umtui colony mane bongni mungui sida colony mang khulugui tongo sarkar rok chini sar manik saha tai chini manik sarkar borok jotono nugui tongo tai tabukbo borok colony khulnani chesta khai tongo o pani sagoro phainai rok sonati nao second bagano phaiyo hinai borok ah jaga ni thangma khe thangbaiya kunu news o asuk bongni cover kwrui khe tabuk kwmai thangkha news rok asol kok kehachi chin Tripura sarno koimung jara Bangladesh ni phainai rok a wansarno agi je swkang romjakha borokno bo phiyogui dia roho na Tripura da narwgui na jelo da daiton borokni bai kunu news kwrui tamongui thangkha hingkai chong chin Tripura sarno
Cintirfrano जों tak jodi save khaina ke जों just kapano just pan thatu जों refugee chitogya angnani nangnai tai wansarok markhaino refugee no chitongnani chesta khainai omo pura guarantee hingkai jotono hambaya phoro ani jodi o video jodi nor kebo chengui tongkha hingka khe nor comment khaisadi जों tam khaiya hingke chintipra sarno basiri mano noni kaisa comment ang poriwano tai jesek mansak uansukano tai reply rwnai chesta khailian जों jotono heda meeting khaikha hingkaise problem solve tongo haikhe wngya जों nokhorui chini comment khaima rok kebo porinai kwrui ambai जों tini comment porina bagui ang chesta khaino norok comment khaidi जों tam khaiman chintipra sarokni bagui asukano ang kok muthakha hambai next time ang tebo history kaham khe saikhnani chesta khaino tini jesek saka obo ani mane suakok ang 10-12 minute ni video ang pura history no pura muthubui maya ang jesek mansak oron kisisa khe nawi sanani chesta khaio tabu jodi live o jodi sanake